मेरा भीति पेंदाई थोर चलेंग थोरा तो वार मिसे नवे नुरा क्लब निकान क्रे ट्रोके चौक महंग के थेगार नि कतलोन कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल सीएम तुलिराम रोंहांग हिन पेन कांगथिलांग सोलांग सुनालोंग सियामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन स्कीम अलोंग ई किसोमपोन कार्डम पिनी अबिरता थानबांग फिनी लिमलिन तिमुंगपी नॉन अर्जुइथा बिरतांग तोनपेन लखाइंग कोरा फोनिलिप एमएससी कॉन्स्टिट्युएंसी के पारलो पंजान मेरा भीति पेंदाई थोर आंचेलेंग थोरा तो वार के मिसे नवेलांग लांगबुंग के ओंगनाई की हिरहिरिया रोंग मालोम labangso towar langbung ke wak hino ajir ding kluilo ke hingnu bonta laso towar misen kawe penajok kacheleng kisung ke pholam the pherangkya thengnu radatum penang se thandun renti prapjin pen labangso towar misen penang ki piponji aphan rongara datum pen chuning ripon pedo athe ke damtang la energy ki ding ajo phirlo swarlo sowai soya ki so hot kisung ka chetong pendang lok se kachelang ke dam ihin chuki hola bphc la pen Rongbong khat la pendai thor an ka helu kilometer phoso se dam nang ji la si Karbi Anglong Tanmas Council CM Tuliram Ronghang aphan na pen nilip MEC pubitro rong piat tu maphan sikari rong phara rong asar gaunbura chondro rong phara tu mahin pen chuning ripon nilipen mosasteron 365 news India Pini jakhong ni phaeng kora clear ni kangthilang solang sunalong anso se alon ki padu japhan Karbi Anglong Tanmas Council CM Tuliram Ronghang hin pen Siama Prasad Mukherjee Urban Mission Scheme along iki sompon bangso amaya long Karbi Anglong Tanmas Council CM Tuliram Ronghang dipu LAC MLA Bidya Singh Ingleng Haraghat LAC MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Tanmas Council EM Lunsing Teron EM Khonsing Rong P EM Amarsing Tiso Deputy Speaker Rite Singh Hi pen chenglok Tim Karbi Anglong along ke thekiding atum doan chetongdun Ratnang ki piapin pura lo teng penon ke wangji council election ang lilia prang ningkan siang bong patang labji pusi CM Ronghang asang hu pen namchak chipitekang Langhin pen in Rajat Rongphar 365 News India MP election ke Nelitum nilikada puya loda ke quarter final MLA election ke semi final quarter final semi final ke tamel don maliatu quarter final pen semi final tum agor da high pick lo piolo hayat lo sida final ke high rate nanglang don mali final ke kardilo tanwas concert Hola soy election na tum chitta high rate nangi don mali tu kardilo tanwas concert election chitta high lo pulang tele to anso se nona kutike phove hasa scheme anso se pinidakang thirang so hawar pen senglok nomati konsensi pen senglok mohamaya konsensi pen senglok Karbi Anglong la tok ano Hemplek pen cenglok Wapena kape sayang ding development akam pen cenglok Non giturmi awe to aphan Goreng awar say Kelong di aphan Laya akam kapi chun pen cenglok Elitum keklem nangi dopik lang don mang litum Rasini lina kama chuni riya bagya nalatum Kaike dame tim Karbi Anglong long Nalatum nang cerap keto du nangi lang tuma hirjume nang pido nangi Lape nalatum nang cerap keto du ne pulong tenitum Pangnata sayang ding nitum kemune don malit Pini porphai ke ba por pen Nura Club amai phura jipti mung pen Nura Club ke Best Youth Club tami NYK pen longponlo mai phura jipti mung pen si Nura Club alama pachipur mate ingthurpon la pen Nura Club amhang ke thekarni ning chiparong pon Nura Club amen ki iramen kachelong lake Nura Club alama long inglong hini ke doke Nura Anglong no la pen isiang thek do lake lama kilirsi en pon Nura Club Vice President Bordi Literon Penjapon si Chikimo Sai Pangchengpon Nura Club along Karli Tangatum aphan mini disi Chikimo Sai pedupon Nura Club ke wangjian ningkan tame ke misenji aphan Nura Garnam aphan chardom chardi ponsi se tame arklipon Sildharampur along Surhini rapho jakhong ni phaing ko rapfliar ni Nura Club amhang pathek ponlo Nura Club Founder President Kiron Teron lapen kongchunbang longsing timung atum aphan pekpon Nura Club GS Alon teron pen pachini pon Nura Club amhang thekdet pen ningkan kre throk ke choklo lapen Nura Club amhang ke pathek bek mai phu lapen kongchun banga tumaphan churu pon Nura Club ningkan kre throk ke pleng an Nelitum Nura Club pen rada kisung along tami cherap dun pik lapen kewang jilang aningkan tami cherap dun bomji pusi nang pachini dun Nura Club amhang ke thegar ni ka chetong GS Amorong P ex President Bimol Rong P ex GS Munus timung lapen palatingti Rumit timung Sarmon Kro Turun Rongpi, Harsen Rongpi atum chetong dunsi, Mesen pen mai pachun pon. Dongmung kakpen Rubising Hansi, 365 News, India. Pini Nelitum, Nura Club, 16 years, 16 birthday anniversary Allah.
lasi labangso 16 years lang bang hakicing pen lang damlo pulo tang pe noraklap nangkan ku bipon kicing si may pu lapen chunda tumhan ning du parpik lo alang tumhan choro re uni tumhan lapson our side non son nang pikang pot lapela 16 years ang bon Nelitum noraklap atum ben stami adap Sildrampur area doan Nelitum penangan ke kam jam punon lapen pirthe kaprek development ahin punon Nelitum penangan serap tunong lo laposon nak taksi Pini Abirta 16 years na chokalong non tuan sa kami noraklap kirklong sidola lapente kirkit sidola lapen tuan sa Nelitum Sildrampur arat lapen Karbi Anglong along asay doan sa Nelitum aphan mo ta charab dun bamlo lapen tuan sa charab dun sila Pini Abirta lapuan sa gang ton iglo ajo kemi kardom